Já, góði Guð, ég bara þakka þér fyrir hennar fund sem að hefjast og ég þakka þér fyrir alla þá sem hafa mætt á hennar fund. Í Jesú nafni þakka þér fyrir að þú ætlar að vinna stórkostlega kraftaverk í hjörtum þeirra sem að mæta á fundin. Ég þakka þér fyrir að hér andi frelsis, andi lækningar og andi lausnar og ég þakka þér fyrir að þú, Guð, ætlar að vinna verk í hjarta hvers og eins sem nákvæmlega það sem að viðkomandi þarf að halda hér og nú. Og ég þakka þér fyrir að þú hefur smurt varir okkar og orðin okkar þannig að þau nái inn í hjörtu og ná að umbreyta og lækna og leysa í Jesú nafni. Amen. Verið hjartanlega velkomin á þennan fund á sumardeginum fyrsta sem var nú aldeilis frábær sumardagur. Ég heiti Sara Pálsdóttir og með mér er Einar Gautur, maðurinn minn, og við ætlum að vera með fund sem ber yfirskriftina Frelsi Guðs. Og þetta er mjög mikilvægt efni líka fyrir okkur af því að hreyfingin okkar heitir frelsishreyfingin og lykilversi hérna er í 5. kafla í Galatabréfinu til frelsaði Kristur okkur. Standið því stöðug og látið ekki leggja aftur á ykkur ánauðar ok. Og í mínu hjarta er þetta vers rosalega stórt og mikið og jafnvel þótt að þessi stutt að þá inniber það svo ofboðslega margt og svo ofboðslega mikið. Og við spyrjum okkur hvað þýðir þetta? Hvað þýðir þetta vers? Hvað þýðir það að Kristur frelsaði okkur til frelsis? Og þetta er tvíþætt og í fyrsta lagi það sem við ætlum kannski ekki að fara mikið í dag, það er að þegar að Jesús stóð á krossi þá tók hann á sig alla syndir, alla sjúkdóma, allt böl, alla þjáningar og hann opnaði leið fyrir okkur til að endurfæðast og öðlast aðgöngu með hann inn í Guðsríkið, inn í himnaríki Guðs. Og þetta er mikilvægasta skref sem við getum tekið í þessu lífi og þetta er frum tilgangur alls mannkyns er að endurfæðast eða það sem kallað er að frelsast. Og mér langar til að fara með þessa bæn sem er kölluð frelsisbænin, bara ef það er eitthvað hérna á fundinum eða einhver sem horfir á fundin síðar sem hefur ekki stigið þetta skref ennþá, ætla ég bara að biðja þessa bæn með ykkur núna. Góði Guð, kæri Jesús, ég trúi því í hjarta mínu að þú sért Guð. Ég trúi því að þú hafi dáið á krossi fyrir mig. Takk fyrir að fyrirgefa syndi mínar. Takk fyrir að endurfæða anda minn núna. Takk fyrir að ég er núna þitt barn og ég lifi í þínu ljósi og í þínum kærleika og í þínu frelsi alla eilífð. Í Jesú nafni. Amen. Amen. Og til hamingju ef þú varst að stíga þetta skref núna, fyrst núna, eins og ég segi, þetta er stórkostlegasta skref sem hægt er að stíga. Núna býr Guð innra með þér í andanum þínum og þú hefur anda sem er fæddur af Guði og þú hefur mátt hans og kraftin hans innra með þér og þar með tali frelsi Guðs. Þannig að þetta er fyrsti anginn af tveimur þegar kemur að frelsi Guðs og mikilvægasta skrefið. Í öðru lagi er frelsi Guðs þetta líf sem að Kristur vill gefa okkur sem er líf í algjöru frelsi. Líf í algjöru frelsi. Og frelsi er kraftur, frelsi er orka, frelsi er máttur sem kemur frá Guði. Guð er frelsi. Guð er frelsi. Og þetta er ofboðslega kröftugur, sterkur máttur og kraftur sem að Guð gefur okkur og sem við öðlumst með trú munni. Guð vinnur í gegnum trú okkar og við öðlumst þetta frelsi með trú. Og við þurfum að spyrja okkur þegar við horfum á líf okkar og okkur sjálf og okkar samband við Guð. Hvað er það í okkar lífi sem að stýrir okkur og stjórnar okkur og þar með talið skerðir frelsi okkar? Er ég sjálf og Guð við stjórn, raunverulega við stjórn í mínu lífi eða er eitthvað annað
sem að stýra og stjórna? Er ég með skýra stefnu, skýran draum, skýra sýn, sterkan innri frið sem ekkert haggar, stillingu, yfirvegun og frelsi sem kemur frá Guði? Eða er ég svolítið eins og laufblað í vindi sem að sveiflast til og frá, sem að fíkur fram og tilbaka og upp og niður eftir því hvað að gerast í ytri aðstæðum, eftir því hvað annað fólk gerir eða segir eða er, eftir því hvernig vinnan okkar er, eftir því hvort okkur gangi vel eða illa í vinnu eða annar staðar, eftir því hvernig heilsan okkar er, fjárhagurinn og svo framvegis. Er matur að stjórna þér eða áfengi eða annað fólk? Og við þurfum að vera með opinn hug og nota bæn og leita Drottins til þess að fá þessi svör og vera tilbúin að horfa á hvað er það sem er að stýra mér og stjórna mér. Er ég að gera hluti sem ég vil ekki gera? Er ég að lifa lífi sem ég vil ekki lifa eða það sem verra er? Er ég að gera hluti sem fara gegn vilja Guðs og ég gerir mig grein fyrir því? Eða er ég að lifa lífi sem er þvert á áætlun Guðs fyrir mitt líf eða þvert á hans plan fyrir mitt líf? Minn tilgang. Og við getum spurt okkur spurningar svo til dæmis þegar öðru fólki líður illa, líður mér þá illa? Er ég að fylgja heiminum og tískustraumum og gildum heimsins eða er ég að fylgja Kristi Jesú í einu og öllu í mínu lífi? Og frelsi Guðs þýðir að vera frjáls frá öllu ánauðar oki, við erum frjáls frá öðru fólki, við erum frjáls frá áliti annara, við erum frjáls frá neikvæðum tilfinningum annara, við erum frjáls frá mat, við erum frjáls frá vinnu og þá meina ég ekki að við þurfum ekki að vinna, þá meina ég bara að það er ekki það sem að stjórna lífun okkar. Við erum frjáls frá hinu illa, við erum frjáls frá neikvæðum tilfinningum, sjúkdómum, veikindum, sjúkleika, syndum, kvíða, ótta, dauða, peningum og svo framvegis. Og þegar við erum að skoða þetta í lífun okkar, þá þurfum við að skoða hvernig samband á ég við, annars vegar Guð og hins vegar við þessa tilteknu hluti í mínu lífi. Og þegar við spurjum okkur og Biblían kennir okkur hvernig fá þessi hlutir eða annað fólk, hvernig fær þetta vald yfir lífun okkar. Og hvað margir hérna inni sem hafa gefið dauðum hlutum vald yfir sér eins og til þess mat? Hvað margir hérna inni sem hafa látið snakkpoka stjórna sér eða kekspakka? Er ég ein eða? Ég reyna rétt upp. Hvað margir sem hafa látið gefið köku valdið sér? Og hvað margir sem ætluðu bara að borða einn diska, eina sneið, en enduðu á að borða 3 kúfalla diska eða jafnvel 4 sneiðar? Og við þurfum að spyrja okkur, er þetta boðlegt? Við sem erum börn Guðs, við sem erum konungborin, og við sem höfum dýrðarmátt Guðs og kraft sem starfar og verkar innan með okkur. Ef við horfum á það og svo horfum við á auman kekspakka eða vínglas eða peninga eða annað fólk. Og í Filippibréfinu, í 3. kafla 19. versi segir hérna að afdrif þeirra eru glötun, Guð þeirra er maginn, þeim þykir sómi að skömminni og þeir hafa hugan á jarðneskum munum. Þeir hafa hugan á jarðneskum munum og Guð þeirra er maginn. Þetta er mjög merkileg vers og þarna verið að segja hver eða hvað er Guð eða hjáguð eða skurðgoð í þínu lífi. Og ég kem nánar inn í þetta rétt á eftir. Og þegar við erum að setja hug okkar á jarðneska muni með þeim hætti að eitthvað annað en Guð eða Jesús er okkar Guð eða
við erum komið með einhverja hjáguði eða skurðgoð í okkar líf, að þá öðlast það vald yfir okkur og matur getur alveg, eða maginn okkar, orðið okkar guð, matur getur orðið hjáguð, börnin okkar, annað fólk, vinnan okkar, peningar, völd og svo framvegis. Og þegar það gerist, þá fær þetta vald yfir okkur og það skerðir frelsi okkur og við lifum ekki frelsi Guðs. Og þá höfum við ekki stjórn. Þetta fylgja mér. Í Esekiel 14. kafla, þar talað hjáguðadýrkun og þetta rosalega mikilvægt vers. Og þar segir í fyrsta versi: Nokkrir af öldungum Ísraels komu einhverju sinni til mín og settust frammi fyrir mér. Þá kom orð drottins til mín: Mannssonur, þessir menn, Mannssonur, þessir menn hafa sett skurðgoð sín ofar öðru í hjarta sér og sett þau fyrir framan sig og það hefur orðið þeim til hrösunar. Á ég þá að leyfa þeim að leita svara hjá mér, ávarpaða þá og segðu, svo segir drottinn Guð: Ef Ísraels maður sem hefur sett skurðgoð sín ofar öðru í hjarta sér og setti fyrir framan sig til hrösunar kemur til spámanns, þá mun ég sjálfur drottinn láta tilleiðast að svara þrátt fyrir hinn mörgu skurðgoð hans. Þannig mun ég grípa hjarta Ísraels manna sem hafa fjarlægst mig vegna allra sinna skurðgoða. Og segðu því við Ísraelsmenn, svo segir drottinn Guð: snúið ykkur frá skurðgoðum ykkar og snúið baki við allri viðstig ykkar. Og svo segir hérna: því að hverjum þeim Ísraelsmanni og hverjum þeim aðkomumanni sem nýtur verndar í Ísrael, sem hefur fjarlægst mig og sett skurðgoð sín ofar öðru í hjarta sér, sett þau fyrir framan sig sér til hrösunar og kemur síðan til spámanns til að hann leiti svara hjá mér, honum mun ég sjálfur drottinn svara. Og þarna Guð að segja, þegar við erum búin að setja eitthvað annað ofar Guð í hjarta okkar, þá erum við búin að gera það að Guð í okkar lífi. Eða við höfum sett eitthvað til hliðstætt við Guð inn í hjarta okkar og þá það orðið hjáguð eða skurðgoð í okkar lífi. Og þetta getur verið hvað sem er. Og þegar það gerist, þá kemur skekkja í hjarta okkar og samband okkar við þetta, hvort sem matur, börnin okkar, annað fólk, peningar, verður mjög óheilbrigt. Af því að það opna bara fyrir myrkur að koma þarna inn. Af því að hvort sem það meðvitað, yfirleitt þetta ómeðvitað, þá erum við að tilbiðja og dýrka þessa hluti í stað Guðs. Og það gerist þegar að matur, börnin okkar, annað fólk, dauðir hlutir, peningar fara að gegna hlutverk í okkar lífi sem bara Guð almáttugur á að gegna. Við ætlum að fara nánar í þetta og síðan ætlum við Guð að lækna þetta í hjartan okkur á eftir. Þannig að ef einhver hérna inni og bara og ástæðan fyrir ég þekki þetta svona vel af því að ég búin að vera með öll þessi skurðgoð og hjágoð í mínu hjarta og ég búin að vera að lækna þetta og vinna í þessu með Guði. Í Jesaja 44. kafla segir í 17. versi: Úr því sem gengur af gerir hann sér Guð. Þannig verið að tala skurðgoð. Skurðgoð sem hann krýpur fyrir, tilbiður og segir: Hjálpaðu mér því að þú ert Guð minn. Og þetta vers að segja það sem ég var að segja áðan. Þegar við erum farin að leita hjálpar í eitthvað annað, í dauða hluti eða eitthvað annað heldur en Guð, þá erum við komið skurðgoð í líf okkar. Og eitt stærsta og algengasta skurðgoðið er matur. Við erum að tilbiðja mat að því að matur er farin að þjóna því hlutverki að vera huggarinn okkar, að gefa okkur vellíðan, að vera skemmtun í líf okkar, að gefa okkur öryggi og það sem að gerist þegar matur er farin að gegna þessu hlutverki í líf okkar er að það kemur myrkur í samband okkar við mat og við fyrir að borða allt of mikið, allt of lítið eða mjög óheilbrigt. Er að fylgja mér? Af því að matur er dauður hlutur sem getur aldrei gegnt þessum hlutverkum sem að Guð einn getur gegnt í okkar lífi. Af því að þegar við upplifum óöryggi, ef að matur á að vera öryggi okkar, þá byrjum við bara að borða í hvert skipti sem við upplifum óöryggi.
Og því meira sem við borðum, því meira óöryggi erum við að upplifa, að því við erum að upplifa stjórnleysi og við borðum meira og meira og meira og meira. Og þetta verður bara svona vítarhingur og spírall niður á við. Og það er mjög oft talað að borða tilfinningar sínar og eða svona emotional eating, og það er nákvæmlega það sem er að gerast þegar matur á að gegna því hlutverki að láta okkur líða betur. Og þetta er bara mjög mikil skilyrðing frá samfélaginu í dag. Bara ef þú ert í ástarsorg, fáðu þér konfekt súkkulaði eða borðaðu heilan kassa af súkkulaði ís. Og þetta er rosalega stórt vandamál í samfélaginu okkar í dag. Matur á ekki að gefa okkur veljan. Guð á að gera það. Og matur á ekki að hugga okkur. Guð á að gera það. Þannig að þetta er skekkja sem myndast í hjartanu. Og þegar við viljum skoða hvað hef ég sett ofar Guði eða hliðstætt Guði í mitt hjarta, þá skoðum við bara hvað er óheilbrigt í mínu lífi og þá er það það. Er að fylgja mér? Ok. Þannig að við þurfum að spyrja okkur hvað er efst í hjartanu mínu og alltaf setja Guð efst. Og við þurfum að spyrja okkur hvað veitir okkur öryggi? Hvað er okkar öryggi? Hvað er það sem veitir okkur frið? Hvað er það sem veitir okkur slökun, veljan, lausn, lækningu, frelsi, kraft, þrótt, viðurkenningu, samþykki? Hvað er virðið okkar? Hangir virðið okkar á vinnun okkar? Eða því hversu mikið pening við eigum? Hvað með börnin okkar? Hvað er það sem að gefur okkur tilgang? Ef að börnin okkar eiga að gefa okkur tilgang og lífsgæði, þá erum við búin að setja skekkju inn í hjarta okkar sem gerir það verkum að það kemur myrkur í samband okkar við börnin okkar. Og það er heldur ekki sanngjarnt gagnvart þeim að þau eiga þjóna því hlutverki að vera tilgangurinn í lífun okkar, svo eldast þau á grasi og verða fullorðin og þau fljúga úr hreiðrinni og þá sitjum við eftir með engan tilgang og þá kemur algjört niðurbrot. Sama gerist oft þegar fólk hættir að vinna, ef að virðið þeirra, tilgangurinn þeirra, lífsgæðin þeirra, eru vinnan þeirra, svo hættir fólk að vinna og þá hrynur allt, af því að lífið þitt hrynur. Þú hefur ekkert virði lengur, þú hefur engan tilgang lengur og Guð er það eina sem að alltaf er, hefur alltaf verið, mun alltaf vera og er alltaf eins og hann er óforgengilegur, allt hitt er forgengilegt. Það kemur og fer. Og ef við erum að hengja okkar virði, okkar heilsu, okkar líðan, okkar öryggi á þessa dauðu hluti, þá stendur þetta og fellur með því. Hér erum við að tala um mat, peninga, svefn, hreyfingu og hérna ætla ég að taka sem dæmi til dæmis samband okkar við annað fólk. Og eitt af því sem er rosalega algengt, það er að fólk er að leita eftir viðurkenningu frá öðru fólki eða samþykki. Og af því að það trúir því ekki að samþykki okkar komi frá Guði, að Guð samþykki okkur, að Guð viðurkenna okkur og það sem gerist þegar við þurfum að fá viðurkenningu frá öðru fólki er að annað fólk fá vald yfir okkur. Af því að við þörfnumst einhvers frá þeim, við þurfum eitthvað frá þeim, okkur vantar viðurkenningu frá þeim og það setur okkur skörlægra heldur en annað fólk sem er í kringum okkur og gefur öðru fólki þannig vald yfir okkur og þá fyrir við að þóknast og vera jafnvel meðvirk af því að við þurfum á því að halda að þau viðurkenna okkur og samþykja okkur. Og það er ekki heilbrigt og það er ekki frelsi, þá erum við ekki frjáls frá öðru fólki og hefur fólk vald yfir okkur í þessu ljósi. Á matur að lækna þig eða Guð almáttugur sjálfur. Og þetta er líka mjög stórt atriði. Fólk er að reyna að segja, þú ert það sem þú borðar, þú verður að borða svona og þá getur þú læknast. Þetta er algjörlega gegn því sem að segir í Biblíunni og sem að Jesús Kristus segir sjálfur. Matur getur ekki læknað okkur, Guð læknar okkur og hann er læknirinn okkar. Og það segir hvergi í Biblíunni ef við borðum nægilega holla mat að þá læknumst við eða þá verðum við heilbrigð. Þvert á móti segir Guð er okkar heilbrigði. Ekki matur. Ekki svefn. Það segir mér svo einum stað í Biblíunni, borðaðu eða borðaðu ekki. Það skiptir engu máli. Og þá er ég ekki að segja að við höfum bara svelt okkur að hætta að borða. Alls ekki. Ég er bara að segja, ef þú myndir borða kvöldmat eða þú myndir ekki borða kvöldmatinn í kvöld,
það breytir engu. Og Jesús segir, berum orðum að það sem fer inn í munnin saurgar okkur ekki, heldur fer það inn í magan og út í klósett. Það sem að saurgar okkur vantrú, illar hugsanir og heimsku tal. Það sem fer út í munnin, það það sem að saurgar okkur. Og Guð, það talaði að Guð sé svona jealous God, eða afbrýðisamur Guð, og það ekki þannig að hann situr og bara, hún er að fá viðurkenningu frá öðrum. Merkingin sú að Guð vill vera, hann skaparinn okkar, við erum sköpuð í hans mynd, við getum ekki þrifist og blómstra og verið heilbrigð nema að við séum í þessu sambandi við Guð og við séum að fá frá honum allt sem við þörfnumst, hvort sem það kærleikur, ást, viðurkenning, styrkur, friður, vellíðan eða lækning eða heilbrigði. Og það segir í Mattheus 7. kapla 33. versi, leitaðu fyrst hans ríkis og réttlætis og þá mun þér veitast allt hitt að auki. Og í þessu felst að þegar við þörfnumst einhvers, hvort sem það eru okkar þarfir, okkar frumþarfir, við förum til Guðs. Við segjum ekki, ég þarf að hreyfa mig til þess að vera heilbrigð. Eða hreyfing veitir mér heilbrigði og slökun, heldur segjum við Guð gefur mér heilbrigði, Guð heilbrigði mitt og Guð slökunin mín og Guð mun setja inn í okkur hvað heilbrigt fyrir okkur og þá fáum við náttúrulegan drifkraft til að hreyfa okkur og Guð gefur okkur út úr hreyfingunni þar sem við þörfnumst. Og þá ég heldur ekki að segja að við getum ekki farið til maka okkar og fengi huggun þaðan, en hann á ekki að vera efst í hjartan okkar sem huggarinn okkar. Það Guð sem það og Guð huggar okkur í gegnum makan okkar eða í gegnum okkar nánustu, í gegnum fjölskyldun okkar. Og þannig viljum við hafa Guð efst í hjarta okkur og ekkert annað. Og það ekkert annað sem hliðstætt Guði í hjarta okkar heldur kemur það fyrir neðan. Og Guð ljósið og þegar að ljósið efst í hjarta okkar þá flæðir ljósið og krafturinn sem Guð inn í öll önnur svið lífs okkar og það lýsist upp og það læknast og hreinsast. Og ljósið skilyrðislaus kærleikur, friður, frelsi, lækning, huggun, lausn, vinátta, virði, samþykki, björgun, vellíðan, velgengni, gleði, ást, hvíld, trú, traust, öryggi, stilling, orka, máttur, kraftur, þróttur, hreyfing, heilbrigði og svo framvegis. Og lykillinn að því að vera frjáls frá mat, frjáls frá öðru fólki, frjáls frá neikvæðum tilfinningum annara að Guð einn gegnir þessum hlutverkum í okkar lífi að uppfylla okkar þarfir sama á hvaða sviða og það það sem við ætlum að gera í hugleiðslu bænina á eftir. Amen. Og þá máttu þú taka við Einar áður en við förum í bænina. Eitt af það sem ég ætla að leggja áherslu á að Guð gefur okkur algjört frelsi og frelsi svo mikið að Guð tekur ekki af okkur ráðin, þvert á móti gaf hann okkur frjálsan vilja. Ef við setjum þetta upp svona mannlega að ef við sjáum Guð fyrir okkur og hann ekki búinn að skapa neitt og hann ákveður að búa til fólk sem getur ekki gert neitt sem rangt, getur bara gert réttu hlutina, bara heilbrigðu hlutina og hvað hann þá að búa til? Tölvuleik, sýndarveruleika. Eða vélmenni. Vélmenni. Vegna þess að Guð kærleikur og eitt lykilatriði kærleikans að kærleikurinn sleppir. Nú hefur við oft talað það að þegar Guð elskar okkur, þá sleppur hann okkur aldrei. En það sem ég á við að kærleikurinn neyðir aldrei neinn. Og ég hef í mínu starfi séð verið með mál sem tengjast heimilisofbeldi. Og þau einkennast oft af því að sá sem verður fyrir ofbeldinu vill komast út úr því. En sá sem beitir ofbeldinu, hann vill ekki sleppa. Hann kemur á eftir viðkomandi, með fagurgala, hótunum, láta vorkenna sér bara öllum leiðum. Af því að hann vill ekki sleppa. En
skoðum hérna þessi Jóhannes 6. Margir að lærisveinum hans hlýddu, sögðu, þung þessi ræða. Hver getur hlustað á hana? Jesús vissi með sjálfu sér að kurvar með lærisveinum hans út af þessu og hann sagði við þá, hneykslarit ykkur. Ef þið segið mannssonin stíga upp, þangað sem hann áður var, þar andinn sem lífgar og maðurinn án hans megnar ekkert. Orðin sem ég talaði til ykkar eru andi og þau eru líf. Og svo talaði hann meira og menn eru alltaf hneykslaðir og hneykslaðri og svo segir, upp úr þessu hurfu margir að lærisveinum hans frá og voru ekki framar með honum. Þá sagði Jesús við þá 12, ætlið þið að fara líka. Jesú hefði getað sagt, það er allir búin að yfirgefa mig. Ég bara skil þetta ekki. Það er bara, fólk bara fer frá mér. Ekki fara, verið með mér. Hann er ekki, kærleikurinn virkar ekki svona. Jesús er kærleikur og hann sagði, hvað ætlið þið að fara líka? Þið eigið valið. Og Guð virðir okkar val algerlega. Við getum valið að ganga veginn til himna eða heljar. Okkar er valið og Guð stoppar okkur ekki. Við getum valið að fara vel með okkar líf og við getum valið að fara illa með okkar líf og Guð stoppar okkur ekki. Okkar er valið. Kærleikurinn neyðir engan og það er ekki til kærleikur nema við að fúsum og frjálsum vilja ákveðum að lifa í kærleikssamfélagi við Guð og virða hans lögmál. Þannig að og þegar Jesús kom og dó á krossi þá leysti hann okkur undan lögmálinu sem segir þú skalt. Þú ert gjörsamlega frjáls, það er ekkert sem Guð segir við þig þú skalt. Kærleiksboðari þú skalt elska Guð öllu hjarta, sál, mætt og huga, það er í Mósebókum. Ég sagði að það var æðst í lögmálinu. En eftir að Jesús dó á krossi þá er ekki skipun lengur, þú skalt elska. Heldur segir Biblían að Guð elskaði heiminn svo mikið, hann gaf. Þannig að við höfum frelsi til að gera það sem við viljum í okkar líf. Við höfum frelsi til að fara til himna, við höfum frelsi til að fara til heljar. Við höfum frelsi til að gera okkur gott og við höfum frelsi til að gera okkur slæmt. Og ábyrgðin er okkar. Og Jesús segir við læri þessa 12 ætlið þið að fara líka. Símon Pétur svaraði honum drottinn, til hvers ættum við að fara? Þú hefur orð eilífs lífs og við trúum og vitum að þú ert hinn heilagi Guðs. Pétur ákvað að nota þennan rétt sinn til að velja, til að taka bestu ákvörðuna fyrir líf sitt. Og það er það sem Guð þráir. Hann elskar okkur af öllu hjarta, sál, mætti og huga. Hann þráir að við tökum bestu ákvarðana fyrir líf okkar en hann neyður okkur ekki. Það er sagt frá því þegar að Jósúa var að leiða allan Ísraels líð inn í fyrirheitna landið eftir að þeir voru búin að reika eyðimörkin í 40 ár. Og þá segir Jósúa við þá, óttist í drottinn og þjónuðu honum með fullkominni trúmennsku. Kastið burt guðunum sem forfeður ykkar þjónuðu handan við Efrat og í Egyptalandi. Síðan segir Jósúa, en líki ykkur ekki að þjóna drottni, kjósi þá í dag hverjum þið vilji þjóna. Og þetta er það sem að Guð segir, ég vil elska þig, ég vil taka að mér, ég vil gefa þér kærleika, ég vil gefa þér eilíft líf, ég vil blessa þig, ég vil halda í höndina á þér. En ef að þú vilt ekki tilheyra mér, ef þú vilt þetta ekki, veldu þá. Hvað viltu fyrir lífið þitt? Að þið verum frjáls. Velji hverju viljið þjóna, hvort heldur guðunum sem forfeður ykkar þjónuðu, handan Efrat eða guðum Amoríta, en ég og mínir ættmenn munu þjóna drottni. Og
það skiptir ekki máli hvað við höfum gert, heldur hvað við ætlum að gera. Og í Esekiel þá segir, en þú mannssonur, segðu við Ísraelsmenn, þið segið afbrot okkar og synd hvíla á okkur svo við verslumst upp. Hvernig getum við haldið lífi? Ok. Ísrael sem segja þess að við erum búnir að gera er þannig að við getum bara ekki haldið lífi. Við erum búnir að gera þannig hluti. En spámaðurinn segir, svo sannarlega segir lífi segir drottinn Guð, mér þóknast ekki dauði guðleysra. Guði þóknast ekki að við tökum afleiðingar slæmra gerða okkar. Guði þóknast ekki að við fáum að kenna á því. Guði þóknast ekki að við lendum í vandræðum áður en að hjálpar okkur. Guði þóknast ekki að við lendum í neikvæðum hlutum, jafnvel þá höfum við gert guðlausa hluti. Hann segir, mér þóknast ekki dauði guðlausa, heldur hann guðlausi hverfi frá breytni sinni og lifi. Guð er ekki að biðja okkur að hverfa frá slæmri breytni til að hann lifi. Hann mun alltaf lifa góðu lífi, hvort sem við gerum það ekki. Guð þarf ekki á hollust okkar að halda. Guð er ekki háður okkur. Guð er frjáls frá því. En hann vill að við hverfum frá slæmri breytni til að við getum lifað. Til að við getum lifað lífinu lifandi. Og svo segir drottinn við þá, snúiði, hverfum frá okkar illu breytni. Hvers vegna viljið þið deyja? Hættum að gera það sem skaðar. Til hvers viljum við verða fyrir tjóni? Af hverju í ósköpunum erum við að vinna að því að verða fyrir tjóni? En við erum frjáls til að gera það. Og svo segir hann, þess réttláta mun ekki bergunum daginn sem hann brýtur af sér. Ranglæti hins ranglæta mun ekki fellan daginn sem hann hverfur frá ranglæti sínu. Og svo er hérna heilmikill texti, en í reyndar er það þannig eftir Jesú dó á krossi að þegar við bregðumst og snúum okkur til hans, þá fyrirgefur hann og læknar. Amen. Í Opinberunarbókinni sagði Jesú spámannum að skrifa bréf til leiðtoga í söfnuði í Laódíkeu, og í bréfinu sagði Guð, þú ert hvorki heitur né kaldur. Það er talað um þetta í Biblíunni að vera tvílyndur, haltra til beggja hliða, ætla að þjóna Guði og einhverju öðru á sama tíma. Og Guð sagði, þú ert hálfvolgur, þú ert hvorki heitur né kaldur. Og þess vegna mun ég skirpa þetta munni mínum, þá er að taka þessa líkingu, sko. Ég skildi mjög vel, ég vil annað hvort hafa vatnið kalt eða heitt. Mér langar ekki volt vatn. Og Guði langar ekki volt vatn. Hann segir það betra fyrir þig að vera annarkvort kaldur eða heitur heldur en hálfvolgur. Og svo segir hann við viðkomandi, snúðu þér algjörlega til mín. Vertu heitur, það er að besta. En að tvennu illu betra að vera kaldur en hálfvolgur. Guð vill að við veljum að því hann gaf okkur frjálsa vilja. Og hann vill gefa okkur frelsi til að brjóta af okkur hvert ok. Ef að okið sem er í lífi okkar er meðvirkni, eða er að við séum að lifa til að þóknast ykkur öðrum, ef það er ótti eða einhver eða hvað sem er, þá vill Guð gera okkur frjáls. Vegna þess að kærleikur og frelsi fyrir alltaf saman. Kærleikurinn laðar okkur, hann leiðir okkur, Guð gaf okkur sinn son, en hann tekur ekki frelsi frá okkur. Jafnvel þó við förum illa með það. Þannig að Guð, hann vill blessa líf okkar, hann vill leiða líf okkar og hann vill að við lifum lífinu frjáls
frelsi þetta aðalega fólkið í því að vera laus, syndir í fyrirgefnar, við erum hreinsuð, við eigum eilíft líf, en strax að með göngum í jörðinni, þá vil Guð byrja að brjóta hvert ok af líf okkar. Að við fáum frelsi til að þjónunum og lofan. Ég ætla að enda á einni sögu sem var á tímum þrælahalds í Bandaríkjunum. Að það var verið að selja ambátt og þetta var ung kona og mjög falleg og það meðan buðu í hana hver í kapp við annan og svo var einhver ungur maður sem að gifta hana. En hún sýndi bara fyrirlitningu, hún bara ætlaði sér að ekki að þýðast neitt og bara sýndi fyrirlitningu. Talaði til hans í fyrirlitningu og leti öllum illu látum. En hann rétti henni pappír, hún var læs. Hún las bréfið og í bréfinu stóð að hann væri búinn að gera hana frjálsa. Og þegar hún áttaði sig á því að hún var ekki ambátt lengur, þá tók hún utan um hann og sagði: ég skal þjóna þér alla mína ævi. Og ástæðan var sú, hún vildi það ekki áður, en hann hafði sýnt henni kærleika, gefið henni frelsi og þá fylltist hún þakklæti. Og þetta það sem Guð gerir. En hann fyrst og fremst að segja okkur að snúa okkur frá öllu skaðlegu til að við verðum ekki fyrir tjóni. Hann fyrst og fremst að segja okkur: notum ekki frelsið okkur til tjóns, heldur okkur til blessunar. Amen. Amen. Og takk fyrir þetta. Við ætlum að fara í hugleiðslu bæn, þar sem við ætlum að stíga inn í frelsi Guðs og við ætlum að opna hjarta okkar fyrir Guð og leyfa Guði, við ætlum að setja Guð efst í hjarta okkar og leyfa Guði að lækna þetta, þannig að Guð þetta í okkar lífi en ekki að við séum að setja hug okkar, festa hug okkar á dauða hluti. Ég sé að það að myndast ákveðin umræða og spurningar inn á live TikTok feedinu. Eftir hugleiðslubænina þá lýkur fundinum formlega, en við verðum hérna áfram fyrir þá sem hafa áhuga og vilja spjalla. Og þá ætlum við að svara þessum spurningum sem eru mjög mikilvægar spurningar sem eru að koma upp á TikTokinu. Og ef það einhverjar fleiri spurningar, þau megi endilega gera like og gera hjarta þeir sem eru live á Facebookinu líka. Og ef þau eru með einhverjar fleiri spurningar eða einhver komment þetta tiltekna efni eða bara Guð almennt, ef það einhverjir að detta inn á live feedið sem hafa ekki stigið það skref að endurfæðast, að þá getum við beðið með þeim. Við getum líka beðið fyrir fólki eftir stundina ef það einhver sem með fyrirspurn fyrirbæn. En hugleiðslubænin virkar þannig að ég ætla bara að leyfa Guð að tala í gegnum mig og leiða þetta algjörlega út frá því sem hann vill að gerist í þessari bæn. Og þegar að þið eru með í þessari bæn, þá eru þið bara í slökun með lokuð augun og endurtaki bænina annarkvort upphátt eða í hljóði innra með ykkur. Og þegar það gerist, þá kemur Guð og vinnur verkið sitt innan með okkur. Það gríðarlega mikil lækning og lausn og frelsi og jákvæð guðleg umbreyting sem á sér stað í þessari hugleiðslubæn. Þannig ég hvet alla til þess að taka þátt. Og þetta svona 10 til 15 mínútur, en nema að Guð ætla að láta þetta vera eitthvað lengra sem sýnist, af því að það alveg 20 mínútur eftir á tímanum. Þannig að Guð að leiða þetta, þannig að greinilega ætlar hann að fá góðan tíma til að vinna innan með okkur. Það eitt sem ég vil segja ykkur fyrir ykkur sem viljið, að á sunnudaginn þá samverustund á Hótel Kríunesi og þetta rosalega flott, sko. Við erum á flottasta ráðstöfni hótel að mínu mati á höfuðborgarsvæðinu og þar fáum við kaffi og kökur á eftir og þar verðum við með klukkutíma stund þar sem við munum samverustund, við munum syngja og hlusta á predikun og upplifa bara Guð á stórkostlegan hátt og fara að njóta því að samveru við hvort annað eftir stundinu. Ég hvet ykkur til að mæta. Þetta á Hótel Kríunesi klukkan 5
En við Elliða vatn. Á sunnudaginn, núna sunnudaginn. Núna sunnudaginn. Ok, þá skulum við bara koma okkur þægilega fyrir og byrja hugleiðslubænina. Þegar þú ert tilbúin, þá máttu bara koma það þægilega fyrir, hvort þú situr eða liggur og þú dregur djúpt inn andan. Og þegar þú blæst frá, þá finnurðu að þú ert þegar búin að loka augunum og þú ert komin í djúpa, þægilega slökun, afslöpun og ró. Og ég legg þessa hugleiðslubæn í þínar hendur, Guð. Ég þakka þér fyrir að þú talar í gegnum mig. Í Jesú nafni verði þinn vilji. Þú veist hvað hvert og eitt okkar þarfnast hér og nú. Í Jesú nafni. Og ég tek ákvörðun frá hjartanu að sleppa tökunum og treysta. Treysta Guði. Treysta Jesú. Og þú finnur að þú slakar ennþá meira á. Og þú finnur að það kemur traust inn í hjartað þitt. Og það kemur friður inn í hjartað þitt. Og Guð setur nýja trú inn í hjartað þitt núna. Og það er trú sem að veitir frelsi. Og það er trú sem að veitir mátt. Og það er trú sem að veitir lækningu fyrir þig. Og ég ætla að byrja því að þakka þér Guð. Takk Jesús fyrir að lækna mig. Takk Jesús fyrir frelsið sem að þú hefur gefið mér. Í Jesú nafni þá afhendi ég þér allt ánauðar ok, öll skurðgoð og öll hjáguð, alla hjáguði. Í Jesú nafni þá afhendi ég þér þetta núna Drottinn og ég þakka þér fyrir að þú fyrirgefur þessu, að þú læknar þetta, að þú tekur þetta burtu frá mér fyrir fullt og allt. Og ég ætla að biðja þig núna að tengja þig við hjartað þitt. Það segir í orði Guðs, varðveittu hjartað þitt framar öllu öðru því að þar eru uppsprettur lífsins. Og ég ætla að biðja að ímynda þér hjartað þitt, þetta andlega hjartað eða orkuhjartað eins og ég stundu kalla. Ég ætla að biðja að sjá það fyrir þér í huganum. Hvernig sérðu það? Hvernig líður hjartanu þínu? Hvernig er það á litinn? Og ég ætla að biðja að segja við hjarta eftir ég sé því hjarta. Fyrirgefðu. Ég fyrirgef þér. Ég elska eins og ert. Og ég treysti þér. Og ég trúi því að þú sért algjörlega heilbrigt, hreint og læknað. Þú finnur léttinn í hjartanu þínu. Og í Jesú nafni opna ég dyr hjarta míns fyrir þér, Jesús. Fyrir þér, ljós. Og ég hleypi þér inn. Og ég hleypi þér inn í djúp hjarta míns. Inn í hvern einasta krók
og hvern einasta kima í hjartanu mínu. Af því að þú, Jesús, ert hjarta mitt. Af því að þú, Drottinn, ert lífið mitt. Af því að þú, Drottinn, ert efst í hjarta mínu. Í Jesú nafni set ég þig, Guð, ofar öllu öðru í mínu hjarta. Og það er ekkert annað sem er fyrir ofan þig, Guð, eða við hliðina á þér, Guð. Það er bara þú og þú ert efst og þú ert fremst og þú ert fyrir framan mig og ég elti þig. Og ég gef þér skilyrðislaust leyfi, Drottinn, til að skipuleggja hjarta mitt, til að skipuleggja hlutverkin, til að leiðrétta og lækna og leysa. Af því að þú, Jesús, ert endurlausnarinn. Þú, Drottinn, ert réttlætið mitt, trú mín og traust mitt. Þú ert friðurinn minn. Þú, Jesús, ert kærleikurinn minn. Og þú, einn, Drottinn, ert heilbrigði mitt og lækningin mín. Í Jesú nafni stíg inn í frelsi þitt. Af því að þú frelsaði mig. Af því að þú ert frelsi mitt. Og ég er frjáls. Í Jesú nafni þá brotna allir hlekkir, öll bönd og öll meðvirkni af þér og þínu hjarta núna. Þú ert frjáls frá öðru fólki. Þú ert frjáls frá mat. Þú ert frjáls frá tilfinningunum. Og þú ert frjáls frá öllu í þínu ytra umhverfi og þú reiðir þig algjörlega, fullkomlega á Guð einan. Og hjarta þetta er fullt af ljósi Guðs. Og núna ætlum við að eiga persónulega stund með Guði, hvert og eitt okkar. Og ég ætla að biðja að ímynda þér að þú leggist í ljós Guðs og Guð umvefur þig
heldur utan þig og þú finnur hlýjun hans og kærleikann og ástina. Og hvort sem þú vilt bara hvílast í hans fangi eða fara með bæn eða hlusta eða segja honum hvað liggur á hjarta eða eitthvað annað, þá ætlarðu bara að eiga þessa stund með Guði. Hér og nú. Og Guð segir slepptu. Slepptu takinu á þessum jarðnesku hlutum og haltu fast í mig. Leitaðu mín fyrst og fremst og ég mun sjá fyrir þér og ég mun sjá til þess að þú hafir allsnægtir og nóg af öllu öðru. Og Guð fylli bikarinn, yfirflæðandi allsnægtir. Og þú ert sonur eða dóttir konungsins hins hæsta. Þú ert konungborinn og átt heima í ríki Guðs. Í konungsríki Guðs. Og Guð fyllir hjarta þetta frelsi. Og þú ert frjáls í Jesú nafni. Þú ert engu og engum háður eða háð nema Guði. Og ég ætla að biðja að bara fylla hjarta þetta gleði Guðs. Gleðin er svo stórkostleg orka, stórkostleg kraftur sem að kemur frá Guði.
þú ætlar að taka ákvörðun frá hjartanum að hlæja oftar og hlæja meira og hlæja lengur og hlæja hærra. Og bara hlæja rosalega oft og rosalega mikið. Og hlæja svona hlátri þar sem að maginn hristist og þar sem að aðrir byrja að hlæja í kringum þig. Bara þegar þú varst að hlæja. Og í hvert skipti sem þú hlærð, þá finnurðu að Jesús er við hlið þér og er að hlæja með þér. Og gleðjast með þér. Þú finnur að Guð er búinn að vinna stórkostlegt verk innan með þér í dag og hann ætlar að halda áfram að vinna í þér og með þér. Og þú ert eftir að finna þessa stórkostlegu tilfinningu, frelsistilfinningu sem kemur frá Guð. Þú ert eftir að finna sterkt fyrir henni, sérstaklega næstu dag og næstu vikur. Og þú finnur að þessir jarðnesku hlutir, annað fólk, það hefur ekki lengur neitt valdi yfir þér. Að þú ert algjörlega frjáls frá þessu. Að Guð einn hefur valdi yfir þér. Og það er stórkostleg tilfinning. Og þú ert líka eftir að finna fyrir því að þú hlærð meira, brosir meira, ert glaðari. Og þegar þú ert tilbúin þá máttu draga djúpt inn andann og bara leyfa þér að koma hægt og rólega tilbaka. Og þegar þú opnar augun þá finnur eitthvað magna hefur gerst innan með þér og þér líður stórkostlega vel, mjög vel.